kana wakyumwa waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo sililikĩte mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Na twĩambĩlĩlya nĩ kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũnenga ũthei nthĩ ya America kwaka kĩsese kya ũkunĩkĩla ũwau wa Ebola na kũmaĩtĩa ene nthĩ ala awau ma nthĩ ya America vaa Kenya, na mayasya kana ũwau nũtonya kũkwata Akenya aingĩ. Kalonzo na Gachagua maneena kĩĩ kavindanĩ kala matongoesya atongoi angĩ na ene nthĩ kyathĩnĩ kya ũthũkũma wĩa kana kya kũthũkũmĩa wĩa kya Reverend Doctor Matthews Kalola. Mayasya kana maikũlya ĩndĩ Akenya methĩwe meyumĩlĩtye kana me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte. Ĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla kana awau ma Ebola kũiitĩwa vaa nthĩ ya Kenya nĩ mũisyo mũno. Ũwau ũyũ nũtonya kũnyaĩĩka na kũmakwata Akenya. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ndongoi ithi sya ũlei ivikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kũthyũmũĩa wĩa kwa Reverend Doctor Matthews Kalola Mwalw'a kanisanĩ wa AIC Karen, kaũndĩnĩ Ilovi, nĩsyatũla mũtĩ President William Ruto na silikalĩ yake kwa kũnenga nthĩ ya America lĩngĩlĩa wa kũseũvya kĩsese kya ũiiti wa ene nthĩ ma nthĩ ya America na ala methĩwa na ũwau wa Ebola me nthĩ ya DRC, na vala kĩsese kĩĩ kĩvanĩwe kwakwa kambinĩ ya maovisaa ma ita sya nthĩ ya America, na kambi ĩla yĩ kaũndĩnĩ ya Laikipia. What is always permanent is national interest, and America has been acting in their best national interest. So Kenyan best national interest must be well articulated so that we do not have our people coming to grief. Just the way the Americans have said they do not want Ebola on American soil, Ugandans are saying the same. We, the people of Kenya, are also saying we do not want Ebola in our country. It cannot be that Kenya, we are so good, we are so magnanimous, that we are willing to take the risk that the United States is not willing to take. I want to say this is wrong. Atongoi aa nĩmawetaa kana nthĩ ya Kenya ta ĩte na ũtũĩka wa kwĩana wa kũkitana na ũwau ũũ, kethĩwa kwa vaati nthũku nũkũnyaĩĩka kũla kwĩ ene nthĩ, na vala makũlya silikalĩ yambe kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe vo nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti. Let this thing never even come here. If Uganda have closed their border, as my brother said, how is it that we are allowing again anybody, even with the symptoms, to be allowed to come into Kenya? If America are not sure they can handle that outbreak, what about Kenya, where we are unable to handle malaria? Hata hapa Kenyatta National Hospital, gloves hakuna. Hata GV inakosekana. Hata chakula ya wagonjwa hakuna. Sasa Ebola mtawezana naye? Ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩla kana nikũtongoesya ene nthĩ kũleana na ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ kwĩtĩkĩlĩthya nthĩ ya America kwaka kĩsese kĩĩ kya ũiiti wa Ebola vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana wasya wa ene nthĩ nĩwaĩlĩte kwĩthukĩĩw'a, kĩndũ kĩla silikalĩ ya President William Ruto yĩthĩĩte ĩtekwĩw'a. Eugene Wamalwa have asked us to hold a meeting in Nanyuki to give them an opportunity for public participation so that they can express themselves, so that the American government can know what the people of Laikipia feel. Because any decision that can affect people's lives, our constitution provides there must be public participation. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee nĩ kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmaleana na ĩtambya ya nthĩ ya America kwaka kĩsese kya kũsiĩĩa ũwau wa Ebola vaa nthĩ ya Kenya. Matongoew'e nĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino, ngavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Ilovi Edwin Sifuna. Atongoi aya nĩmasya kana mũswada kana wendekethyo wa ilovia wa 2026, 2027 ta wĩna ipengee ila itonya ĩndĩ kũvinyĩĩa ene nthĩ, na kethĩwa ethĩwa nũkwĩtĩkĩlw'a kũvĩtũkĩthya ene nthĩ makaendeea kũũmĩa. O ũndũ wĩ o vo ĩngĩ nĩmamũkathĩĩa ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwa kũmũkwata mbau mũtũtia Raila kwa ĩvinda yĩasa, maimwĩta mũnyanyae wa mbee wa w'o wa mũtũtia Raila Odinga. Daniel Mwongele na maũvoo. Nguthu ĩno ya Linda Mwananchi, ĩla yatwaĩĩsye ndambũka kanisanĩ wa AIC Kyanda kyathĩnĩ kya ũthaithi, na ĩtina ũmbano wa ũneena ene nthĩ sokonĩ ya Mũtitũnĩ, nĩmaelesya kana mĩtũkĩ nĩmeũkwatĩana na mũtongoi wa kyama kya Wiper kũendeea na ũmantha ũsumbĩ. Maiweta kana mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe ndonany'a ũnyanya mũnene kwa atongoi onthe ũkalĩkonĩ wa ũlei, e vo mũtũtia Raila Odinga. Asanteni sana kwa kumshikilia baba yetu miaka hiyo yote ambayo amekuwa akitafuta uongozi. Kuna jamaa wanatuambia tusahau marafiki wetu, ati tuende tutafute marafiki wengine wapya. Nataka niseme baba alitufunza tutembee na watu wenye roho safi, watu ambao maadili yao yanafanana na yetu. Kule Bondo na Kalonzo tulimlaki kama rafiki of Raila Amolo Odinga. Raila alikuwa na marafiki wengi, but he never had a friend as good as Stephen Kalonzo Musyoka. Ũndũ wĩ o vo, nĩmaendeea na ũkosoa ũtongoi wa Doctor William Ruto, mũsumbĩ wa oyu, vala maelesya kana ndaiĩte wendi wa mwene nthĩ mbee, maiweta kwakwa kwa kĩsese kya kũthĩnĩkĩa awau ma ũwau wa Ebola nĩ wonany'o wa w'o ki kana nde na wendi wa ũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Marekani wenyewe wanasema, tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa ya Ebola ni watu wetu. They are American citizens. But they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings anasema, wangeambia wale wa Marekani ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC, tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Utajenga manyumba ya nini kama unaleta Ebola? Nani atakaa kwa hiyo manyumba? Hata ukijifanya utatengeneza barabara ambayo inaenda Nakuru na watu wameenda na Ebola, utatengeneza barabara ama utaleta Ebola? Sasa tunaambiwa na rais ya kwamba wewe kama Mkenya uletewe virusi ya Ebola na pesa yako ni 29 bob. 29 bob inaweza nunua hata Panadol, itanunua hata Piriton. Na mbona tunadhulumiwa na viongozi ambao walichaguliwa? Na kwa hivyo tunasema Ajenda ile ingine ya Ruto ni kuleta ugonjwa wa Ebola hapa Kenya. Ajenda ile ingine ya Ruto ni kufinya yule mwananchi wa kawaida. Finance bill, tukiweka ushuru katika hiyo M-Pesa, kwa sababu watu wengi wanalipa na M-Pesa, hiyo inamaanisha Wakenya wote wameumia. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Atongoi ma kyama kya ODM ngalĩkonĩ ya Linda Ground matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga nĩmatwaĩĩsya ndambũka ya kĩsiasa kĩwanzanĩ kya Wabiro kũũya kauntinĩ ya Kisumu. Maineena atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla kana kyama kya ODM kĩyĩtĩkĩla kũlika nthĩnĩ wa ũlei. Meweta kana kyama kĩĩ kĩendeea kũkwatana na silikalĩ kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Nyanza yĩ silikalĩnĩ ona ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte. Ĩngĩ atongoi aa nĩmathingĩlĩĩla kana vai mũtongoi ona ũmwe meĩtĩkĩla avalaany'e ĩlembeta yĩĩ ya Nyanza. Maimenda ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ kũatĩĩa nyaaĩ sya mũtũtia Raila Odinga nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Maineena nthĩnĩ wa ndambũka ya kĩsiasa kĩwanzanĩ kya Wambiro kũya kauntinĩ ya Kisumu, kũneenany'a na ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Nyanza, matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga na mwene kĩvĩla Gladys Wanga, atongoi aa nĩmathingĩlĩĩle kana mayĩtĩkĩla kũkwatana na ngalĩko ya ũlei ĩla meweta kana ndĩ na mwolooto, maiweta kana kyama kĩĩ kya ODM kĩendeea kwĩthĩwa silikalĩnĩ ya UDA o na ĩtina wa ũsakũani mũnene ũkĩte. They should know that we are aiming at power in 2027, and we are going to make sure we defeat them. We are going to make sure we are not afraid, because personally, I cannot lead my people to join with Gachagua. I don't want to join Gachagua. In this country today, there are only two buses. One bus is a bus calling themselves something something opposition. Hiyo basi haina dereva, hatujui ni nani. Haina kondakta, hatujui ni nani. Sasa imejaa, sisi tunaambiwa tuende tushikilie bus kama tandboy huko nje ya bus, tukae juu ya bus. Hiyo tumekataa ama hatujakataa? O wĩ o vo, atongoi aa maimenda ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ ya Nyanza kũkwatana vamwe na kũkwata mbau kyama kĩĩ kya ODM, maiweta kana maĩtĩkĩla atongoi kũvalany'a ĩlembeta ĩĩ. We are urging my people to remain strong and remain united, because unity is the foundation of success. Without unity, there is no success. There is no way the Luo community will ever be divided. We must be united behind Doctor Oburu Oginga. We must be united behind Gladys Wanga as the chair of the party. I chaired this party for 10 years. Now the chairman is the Gladys Wanga. We will support her. We will support Oburu. Kavindanĩ kau, maiweta kana mendeea kũatĩĩa nyaĩĩ sya mũtũtia Raila Odinga kũĩkĩĩthya kana nĩmanenga ndaĩa atongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM na kũtwaĩsya ĩlembeta ĩĩ ya Nyanza mbee. I look at you, my brothers, Luos, and see Raila. You gave us, as a community, you gave us joy. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi ma ũlei, ayasya kana maĩ na kĩeleelo kĩanu kya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya, vala aineenea kũũya kauntinĩ ya Wajir waumanĩa ũteti wa kĩmbaĩ na kwasya kana we ndesa kũwĩtĩkĩla. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nake nĩwathana kũkwata mbau President William Ruto kwosa ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ, ayasya ena mũĩkĩĩo Mũsumbĩ Ruto akasinda. Susan Kavili na maũvoo. President William Ruto nĩwamatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũtwaĩsya siasa site na kĩeleelo na maendeeo kwa ene nthĩ. Aiweta wĩa mũnene ũla makwetye nĩ kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa. Msijali na wale watu wengine wa kuongea maneno mengi, hawa watu hawana akili. Sikizeni bwana. Ati akili yao yote imeishia kwa Kasongo na one term na sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ya ati Kasongo. Wale jamaa, ati mpango hawana. Sera hawana. Ajenda, mpango, ajenda, hata akili. Hiyo watu wako bure sana. Aineenea kauntinĩ ya Wajir, President Ruto nũumanĩa mũaanĩko wa kĩmbaĩ. Aiweta we ta mũsumbĩ ndetĩkĩla Akenya kũaanywa. Aikũlya ene nthĩ methĩwe na ũũmwe na kũtwaĩsya Kenya na mbee. Mambo ya vetting, mambo ya marginalization, mambo ya discrimination tutaondoa, kwa sababu watoto wa Kenya wa hapa, wananchi wa hapa, uraia wao sio nusu ya uraia ya Wakenya wengine. You are as good a citizen as the citizen of any part of the Republic of Kenya. Mimi vile vile nilisema, si mnajua najenga Talanta Stadium kule Nairobi kubwa, ile tunaita Raila Odinga. Nikasema kama tunajenga stadium Nairobi, ndio tuondoe discrimination na marginalization, tujenge stadium ya kimataifa pia Wajir. Mimi nawasihi, ndugu zangu, watu wa Northern Kenya, hii safari tunatembea pamoja. Na mimi nimejitolea kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya tunaondoa ubaguzi, tunaweka usawa, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuungane sisi wote tuweze kutembea kwa pamoja. Nake minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwasya makamũkwata kw'oko Mũsumbĩ Ruto na kũĩkĩĩthya nĩwasinda nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene tũendete. Sisi jamii ya Wasomali, mahali tuko, Wajir, Garissa, Mandera, wale wako Eldoret, Kisumu, sisi tumesanyana kwa kauli moja. Sanduku ya president, ya William Samoei Ruto. Ngojeni, ngojeni, sijamaliza. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? saa 2 asubuhi, tunataka ijae. Wanasema Wasomali ati hiyo ardhi yao iko wanyama, ati hawana numbers. Si huyu ndugu yetu ametoa vetting? Si walitubagua? Sasa tunataka tuchukue kipande kama mvua, na tuchukue kura kama mvua. Tunataka kura ikipigwa, watu wakiona kura milioni 1 na ikitoka Garissa, Wajir na Mandera, 2 million votes. Nataka wale wanasema sisi hatujulikani wajue tuko na PO Box. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kwĩ ũmũnthĩ nĩkakwatany'a na nzama ya kũmbany'a mawonany'o ma ũĩmi ma ASK Masakũ nthĩnĩ wa ũthaithi wa ngetha ũla watwaiwe kanisanĩ wa ABC Masakũ ũla wĩ Bomanĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya mawonany'o aya, Lawrence Matolo, nĩwaweta kana vata wa ũthaithi ũũ ũla ũkaa wa kyumwa ũla wĩ mbee wa mawonany'o aya kwambĩĩw'a nĩ wa kũtũnga mũvea nũndũ wa ngetha nzeo ya aĩmi vamwe na kũtetheesya masukulu ala me na mavata. Charles Kĩtavi na maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũthaithi wa ngetha kanisanĩ wa MBC Masakũ, ũthaithi ũla wombanw'e nĩ nzama ya kũũngamĩa mawonany'o ma ũĩmi ma ASK Masakũ mbee wa mawonany'o aa kũtwaĩw'a. Aineena ĩtina wa ũthaithi ũũ, mwene kĩvĩla wa nzama ya mawonany'o aa Lawrence Matolo nĩwaelesya vata wa ũthaithi ũũ vala ĩngĩ wathokya andũ onthe mawonany'onĩ aa. Ũmũnthĩ twĩ vaa MBC Bomanĩ, twĩ na mũthenya mũnene wa ũthaithi ũla tũwĩtaa Harvest Festival. Nĩ mũthenya tũmanthaa ĩkanisa yĩmwe tũkakwatanĩa nayo na tũyumya syumya sya mĩũndanĩ, ngetha ya mũũndanĩ ĩvoyewa, andũ mayumya syĩndũ syaumw'a. Tũimantha sukulu ila syĩ na mavata, tũiaĩa i syana syĩndũ isu. Kwa ngelekany'o, ũmũnthĩ twĩ na sukulu wa Wamunyu Special School na Machakos School for the Deaf, na nĩtweethwa na ĩvinda ĩseo mũno ũndũ yĩtaaĩthĩwa ĩngĩ, nũndũ nĩtwakwataa aeni aingĩ ma ndaĩa. Kwoou nĩtwatũnga mũvea kwĩ kanisa ya ABC, na ĩndĩ ngwatanĩo yitũ na Mũtongoi TV na FM siendee na kwĩtha syĩ nũmu nĩ kana wĩthĩe syĩndũ ta ii syeethĩwa nĩtĩũvikĩsya ene nthĩ. Nake mũtavany'a wa kanisa ũũ Joseph Mũtũva nĩwalilikany'a Aklĩsto vata wa kũtũnga mũvea kĩla ĩvinda. Ũmũnthĩ twenda ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kyathĩ kĩla twĩ nakyo ũmũnthĩ kya ũthaithi, kya kũtũngĩa Ngai mũvea. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na ũthaithi wĩtawa Harvest Festival Service, na nĩ ũthaithi wĩ vata mũno katĩ wa endwa na kwa ĩkanisa wa kũka ũtũngĩa Ngai mũvea o ũndũ Ngai ũtwĩkĩte. Nake mũũngamĩi wa kĩsese kya Mũtongoi Nico Nyamai nĩwatongoesye Mũtongoi kũnengane mũthĩnzĩo ũyũ na athokya mashambiki ma Mũtongoi nthĩnĩ wa standi ya Mũtongoi kuma Wakatatũ twendete, na ĩngĩ kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night kĩla kĩkethĩwa Wakatano wa matukũ 5 mwei wa 6 kĩwanzanĩ kya Golf Club Masakũ. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno nthĩnĩ wa history ya Agricultural Society of Kenya. Ve kĩndũ twĩtaa Harvest Sunday, na Harvest Sunday is a church function ĩkũnawa kĩla the week ama the Sunday before the ASK, matukũ ma ASK. So ũmũnthĩ twathaithĩla vaa ABC Bomani, we had a very good service, of course courtesy of the Agricultural Society of Kenya. Na twĩna stakeholders tofauti ala makwete mbau the Agricultural Society of Kenya, including the County Government of Machakos na angĩ aingĩ and the media fraternity. But of course, we are the main media partners ma the Agricultural Society of Kenya. Na ithyĩ ta Mũtongoi FM and Mũtongoi TV, and talking about FM, na kana ithyĩ ethukĩĩsya maitũ no matũkwate wĩ Masakũ, wĩ Ilovi, wĩ Kajiado, wĩ Kiambu, no tũkwate kwĩsĩla 107.5, 107.5 FM. Ĩndĩ ithyĩ tũkwĩthwa ground kwambĩĩa wa kelĩ, wa katatũ, na wa kana, na wa katano. Twĩthĩwa na ĩema yitũ vaa kĩwanzanĩ kya show. No ũtembee vau, ona ivĩndĩ imwe twĩthĩwa twĩkĩa live kuma vau. Na ĩndĩ kuma wa kana na wa katano, twenda ũthiũka kaunti itũ ya Masakũ nthĩnĩ wa road show. Twĩna partners ala twĩ namo, na nĩ road show ya kĩla vandũ Machakos County. Kũu mbaĩ no nayo tũkethĩana nayo vaya vandũ vetawa Machakos Golf Club, vala tũmbanĩtye kyathĩ kĩnene kya ũtanĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma silikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩ na vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩ na Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩ na holiday account, na wĩ memba wa Universal Trader Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩ na development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩ na nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa shoo ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve, na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Shoo ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atandĩthya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma maoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩ athokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Lumi. Illumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Ĩyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet kwa silingi 50 na ũyĩthĩa na ĩvuso ya kwĩsindĩa bonus ya kũthokw'a ya mũvaka 5,000. Andĩka SMS yĩna ndeto join, tũma kwa 29460. Lika nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet, ũthaũke kateke, casino, ligi 90, tournament na virtuals. Yani wĩthaũka ũsinde vau kwa vau vate kweteela ndatĩka 90. Thokya mũndũ ũngĩ athaũke Pitch 90 Bet na ũikwata mautĩĩo, yani bonus, nthĩnĩ wa walanio wa Omoka na Crew. Ĩyĩandĩkĩthye ũkwate maũtanu aa onthe nthĩnĩ wa website ya pitch90bet.com. Pitch 90 Bet, ukumbi wa washindi. Thaũka wĩtũĩe, betting can be addictive, na no kwa ala mena ũkũũ wa myaka 18 kwambata. Pitch 90 Bet nĩ mbandĩkĩthye nĩ BCLB kwĩsĩla BCLB number BK 0001157. Syaĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Silikalĩ nĩyendekaa kũendeea ũkunĩkĩli na wĩthĩanu wa syĩko sya syana nini kũtekwa nyala vaa nthĩ ya Kenya na kwosea matambya ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko isu. Nĩ wĩtano kuma kwĩ atongoi ma kanisa, evo Joseph Ngao wa AIC Kĩkatinĩ na Doctor Rosalia Mumo kuma kanisa wa AIC Mbũni kũũya Matũngũlũ. Maineena ĩtina wa kũkũsĩĩa syathĩ sya kũnewa mavalũa kwĩ aamwaitũ ĩtina wa masomo ma ndĩni. O tũu, nĩmendaa asyai kũsisya mũno mĩendele ya syana nini na kũitaa kana kũisũvĩanĩa na maũndũ ala mathũku monekete. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mũtavany'a Joseph Ngao no nginya silikalĩ yose matambya ala methĩĩtwe maiteka syana nyala kana kũinyamasya kwa nzĩa kĩvathũkany'o. No nginya makomanywe na moko ma mĩao kũĩkĩĩthya na syĩko ii syaoleka kwĩthĩwa syĩendee na ikinyĩa mũno vaa Kenya. Nĩngũkũlya kwa ndaĩa, ethĩwa livoti ĩsyavika, siatĩĩwe na yĩnzĩĩwa kwa ũliku, nĩ kana ethĩwa ve andũ makonanĩtw'e na maũndũ ta asu mo ma mai, wa kũaana, wa kwĩtha tũtonya kũ abduct syana, kĩla kĩtonya kũatĩĩwa nginya mũthya, nũndũ mavinda maingĩ nĩvekũka ikamanyĩka, ngania nũneethĩiwe na kĩĩ, na tũyĩkalanga vayumĩlw'a yĩũndũ yĩngĩ kyu kĩithela. Nĩ kana ũndũ ethĩwa waumĩlw'a ũtwawe nginya ũvike mũthya, andũ asu me na maũndũ asu mate maseo, wĩthĩe moosewa matambya ma mĩao. Nũndũ moosewa matambya ma mwĩao, syĩko isu nikũolekaa, na ũyĩthĩa nthĩ yaitũ nĩyathi nesa. Na mboya yakwa nene nĩ kana ethĩwa mũndũ nĩweethĩwa e na ũndũ ta ũsu, ndakew'ĩwe tei, adiliwe nake nĩ mĩao, nũndũ nthĩ yaitũ yĩ na mĩao. Rosalia Mumo aimakũlya asyai namo kũendeea na ũtetheanĩsya na atongoi isionĩ sya ndũanĩ kumĩlya syĩko sya maũthũku ta ila syĩkonetye syana nini, kwĩthĩwa maũthũku maingĩ maumĩla isionĩ sya ndũanĩ na kũlea ĩsa ũmanyĩka. Na nĩtwaĩle kũsũvĩa mĩsyĩ yitũ, kũsũvĩa atumĩa maitũ, o na syana. Na kĩsomo kĩla twakwata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũyũ nĩkĩũthuthya asyai mũno mũno ma aka ũndũ wa kũsũvĩa syana syoo sya eĩtu na imwana kavindanĩ kaa. Tũkwona kwĩ maũndũ manene maendee nthĩ yitũ ya Kenya, syana kwa syana kũkindinapiwa, na kĩsomo nĩ kĩnene nũndũ nĩkĩũtũtethya o na kwĩkalany'a na community, ĩla yĩtawa community linkage. Asyai ala ma graduate ũmũnthĩ ũũ makwatĩanĩe vamwe na mĩsyĩ yoo na ĩkanisa, na mayeea syana nesa kũatĩĩa maandĩko ma Ngai, nũndũ kĩsomo kĩkatethya syana syoo, nũndũ nĩmo atongoi ma ũnĩ. Mavinda nĩ mavĩndũku ta ĩvinda yĩĩ, mwaitũ, nau, na syana sitũ. Nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩ ĩvĩndũku, tũmanye ũndũ tũtonya kwĩkala makanisanĩ, mĩsyĩnĩ, ũtũinĩ, o na nthĩ yonthe kwa jumla. Nĩkwĩthĩwa kwĩ na matatwa maingĩ na ilingi mbingĩ ila syĩkũlingisa mathayũ maitũ. Tũtw'ĩĩke o na serikali na ũtũi mbaka asili, tũikethĩwa no ithyĩ tũkwataa makoani kũya tũkew'aa nĩ mũshirika wa AIC. Nĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake vala Ngao wenda ĩngĩ asyai namo kũlũlũmĩĩlya mĩtuo mĩseo katĩ wa syana na kũinenga maũtao ĩũlũ wa maũndũ ala mathũku matonya ũsyĩkũmbĩla. Kwĩthĩwa maũndũ maendee na kũalyũka o kĩla ĩvinda, na vena mĩisyo mingĩ ĩkũmbĩlĩte syana nini na ene nthĩ yonthe. O na syana, o na andũ kwa amwe kwĩsa kũawa, na angĩ kwĩsa kũema kwoneka completely. Nĩenda kwasya nĩ syĩko nthũku, na nĩ syĩko itaendany'a na mũtuo wa mũndũ mwiũ na mũtuo wa Mũkamba. Na nyie nĩenda kũete ũthuthyo kwa asyai, nĩ kana syana sitũ twĩthe tũtonya ũimanyĩsya kana iyaĩlĩte kwĩtĩkĩla kwosa mĩthĩnzĩo ya mana kuma kwa andũ matesĩ, kana kwĩtha itonya kũthokya andũ matesĩ nesa naaũ, nũndũ syĩndũ imwe syĩkĩka ĩla syana syakengeewa na syĩwoka, "Nĩngũnenga switi, nĩngũnenga kĩya." Tũmanyĩsyei syana sitũ kana mayaĩlĩte kwĩtĩkĩla kũthengeanĩa na andũ matesĩ ĩsyĩtwanĩ ya menda ũnengwa mĩthĩnzĩo. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makanisa ma NCCK vaa nthĩ ya Kenya, Doctor Elias Otieno Agola, nĩwakũlya asyai kũsyaĩĩsya mĩtuo ya amanyĩw'a ĩla me mĩsyĩnĩ kĩthitonĩ kya ũlũnga syĩko sya ũmaamai ila syũkũsĩwa masukulunĩ na kwĩsilĩlw'a syĩtwaĩĩw'a nĩ amwe ma amanyĩw'a. Otieno nĩwenda asyai kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmeethĩwa masyaĩĩsye kwa vakuvĩ nĩ kana kũnenga alimũ ĩvinda yololo yĩla masyokethya masukulunĩ. Mĩtuo ya amanyĩw'a mĩsyĩnĩ nĩkũkyangĩa vanene mĩkalĩle yoo masukulunĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makanisa ma NCCK vaa nthĩ ya Kenya, Doctor Elias Otieno, vala wakũlya asyai kũsisya mĩtuo ya syana syoo no kana kwĩthĩa na mĩtuo myaĩlu masukulunĩ, ũte na ũmaamai ũla ũendee na kũkũsĩĩwa katika amwe ma masukulu. The environment that you need to give a child for growth and learning is the environment of peace. You can write that down. The environment of peace. Wazazi ambao wanapigana hapa na pale, wazazi ambao hawana amani hata kidogo, wanapeana mazingira ambayo inatatiza hata masomo ya watoto. Na kwa hivyo, watu wetu wa hapa, tafadhali tupeane mazingira ya amani. Nĩwenda asyai kũeka kũlekeleelya amanyĩw'a na kwĩnenge ũai mũseo, na vamwe na kwĩnenge haki syoo ila inenganĩtwe katibanĩ. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala wakũsĩwa kũvingũa kwa kĩlasi kya ECD nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Ndili, ũla wĩ Kũtha Kĩtui kya Ĩtheo, ũla ũnaakiwe nĩ ikundi ya NCCK, ĩiweta kana amanyĩw'a nĩmaĩle kũnengwa mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea. Kaa ukikaa ukingojea moyo, ati moyo ndio unaenda kuvaa, unavaa vizuri, chama umevaa uniform yake, lakini ikikuja kwa kupeana kwa watoto wako hauna. Mzazi lazima ajitolee, ajitoe muhanga na atoe kwa ajili ya watoto wake. Syana inasomea kĩlasinĩ kya ndaka kya ĩvinda ya tene, ĩvinda ya ũsũe na ũsũe maitũ. Kĩlasi kyu kĩnakandĩkĩtwe na ndaka, na kĩnaĩ kĩthũku mpaka tũnakilya tũisoma. ĩng'ala ĩkesĩla vau, syana ikamba kũeka kũsoma, syende isisya ĩla ĩng'ala. Kwoou mwalimũ aneena ĩvinda yũmũ, kĩseve kyooka, ila imĩtĩ na mavati syĩthingithw'a iyambĩa kwamba ndi, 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 ndi. Syana iyeeka kũsoma, ikyambĩĩsya kũsisya kĩlasi kĩithingithw'a, o nasyo ikĩthĩa syĩ na wia, inonaa ta syĩkũtumbwa nĩ kĩlasi kĩu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ ta Onesmus Kyalo. Ũiwetekana kwĩtha ũtonya kũaany'a mbaĩ sya Kenya mĩsinginĩ ya malembeta, ũneeni wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, Hassan Omar, ũnoonie President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ayumĩla wandanĩ kumya ũkany'o wa ũneeni ta ũyũ na maũneeni angĩ ta aya kwĩtha matonya kũothotheea nduuthĩ ta ila syakũsĩĩwe vaa Kenya ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2007, ũte na kyama kĩu kya UDA kũsiĩĩa ithokoo katĩkatĩ wa atongoi makyo. Ĩtina wa amwe ma mbunge kyamanĩ kĩu kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwĩyumĩlya kũkosoa ũneeni ũsu, vamwe na kwenda Omar atie wĩa wa mwandĩki mũnene. Mũtongoi wa kyama kĩu, President William Ruto, vamwe na mũnini wake, Professor Kithure Kindiki, maneethĩiwe na ĩvinda yũmũ kũtetea ũneeni wa amwe ma aatĩĩi moo wa kana makatũmĩa nzĩa syonthe kwosa term wa kelĩ wa kũendeea kũteleva nthĩ ya Kenya, ũteleva ũla ũũkonanw'a na maweeku maingĩ vyũ taamunĩ ũũ wa mbee. Mevo mũvango wa oyu mĩtũkĩ wa kwambĩĩa kĩsese kya quarantine kya awau ma Ebola kuma nthĩ ya US vaa nthĩ ya Kenya. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlingi. Mboka ya mĩthenya ĩtano ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Kisiwani Mũthomo ĩtina wa kũlũka kuma nthĩ ya Kazakhstan nĩyo ĩnanengie seneta wa tene wa Mombasa Hassan Omar ĩvuso ya kũvuĩa ndeto sya kĩmena katĩ wa ene nthĩ ma ĩlembeta yĩu na ĩla ya Mount Kenya. Ĩtina wa kũweta President avĩtu ma Kenya kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩmaimie ĩlembeta ya Kisiwani maendeeo kwa kũng'ea mĩũnda yoo na kũtia ene nthĩ me masquatter. Aiweta ĩlembeta yĩu yaĩle kũkwata kĩvĩla kya ũpresident mĩtũkĩnĩ, ũneeni ũla ũnakosoiwe vanene nĩ atongoi ma kyama kya UDA kuma Mount Kenya. Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs. Has to resign within 48 hours. We are going also to have to petition, if he doesn't resign, we are going to petition our president, who is the party leader. That we must be very sensitive of where we want to take this country in the next one year as far as the general election is concerned. We don't want to see a repeat of 2007. Omar ũla woselile ũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya UDA kuma kwĩ seneta wa tene wa Kakamega Cleophas Malala ĩtina wa ũnyanya wake na President William Ruto kũmesya ngaatĩ. Ethĩĩtwe atũmĩa mwanya ũsu kũsũngĩla na kwĩkĩsya ndeto ateti ma ngalĩko ĩlĩ kĩla ĩvinda makosa ũteleva mũthũku wa nthĩ ya Kenya mokonĩ ma President William Ruto. Kũvikĩa kũkonany'a amwe ma maweku silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na President wa tene ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, ũla akomanĩte na atei ma kyama kya Jubilee wa kwambĩlĩlya ũla ũnonanisye wia wa maũneeni ta aa ma Omar ta matonya kũtũnga nthĩ ya Kenya mbee wa myaka 10 mĩvĩtũku. Musimame kama Wakenya. Musimame kama watu ambao wanapenda nchi yao. Ama ni namna gani, wenzangu? Na hata hawa viongozi nawaambia, hakuna haja, kwa sababu hiyo ndiyo njama. Ati mtu aseme, mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera. Hassan Omar is just a mouthpiece of William Ruto. Those utterances were discussed in State House Mombasa, and everybody was given a script. Tusikubali ile maneno tuliona 2007. I was a member of parliament then, and my lordship, whatever I saw, God knows I would never want to see that again in my life. Ayona Kenya ĩtelevetwe naĩ, Mister Kenyatta namwendie President William Ruto kwĩthukĩĩsya Kenya na ethĩwa nĩũemetwe ete ũtethyo wa kũteleva nthĩ ya Kenya kuma kwĩ atongoi angĩ. Vala kambi ya President Ruto yoneka ĩteyũmbanĩtye kwosa mwolooto ũũ, amwe ma atei make manambĩĩsye ũneeni wa kana nĩmakatũmĩa nzĩa syonthe kũsinda kula sya ũsakũani tũendete. Kĩndũ kĩla President William Ruto navya ĩtheka aiweta Ngai nĩwe ũkaamũa ũndũ kũkethĩwa nake mũnini wake Kithure Kindiki. Aweta vai kula ikang'ewa na kũketha mũuo, nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC o nayo yĩivya ĩtheka ũkewa ũsu wa ũng'ei wa kula. Been parliament for three term, si mchezo. Lazima ujue ukarabati ya kura. Na mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Tajua vile ya kufundisha wengine vile ya kufanya hiyo kazi. Sawa sawa? Hapa Uganda, Museveni ashaanguka kura. Na ukiangalia intelligence ya Museveni, angalia intelligence ya William Ruto, nani waya inasoma juu? Sasa wewe hata kama huna akili, angalia intelligence ya huyu Mama Suluhu. Mama Suluhu. Mama Suluhu. Na angalia intelligence ya William Samoei Ruto. Gani intelligence iko juu? Sasa Mama Suluhu akishinda na 97%, sisi hapa Kenya tutashinda na 100%. Ile Mungu ameamua ndio itafanyika. Yes. Si namna hiyo? Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. We do not believe in election rigging. We stand for free, fair, transparent elections. Because of the pain that the Kenyans have gone through, IEBC had better know that if it plays around, if it plays around, it will set this country on fire. Kĩtau kĩĩ kĩtanamba ũvoa, silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩendee kũmantha vandũ va kũvitha ũthyũ woo ĩtina wa kumĩla kwa livoti ya mũvango wa nthĩ ya US kwĩkĩa kĩsese kya kalandinĩ kya ũwau wa Ebola vaa nthĩ ya Kenya, kĩla kĩvanĩwe kũia ũsyaĩĩsyonĩ awau ma ũwau ũsu kuma nthĩ ya US ala me nthĩ sya Africa maikwata ũiiti. Ĩtambya ĩla ĩlũngamiwe nĩ koti wa ĩũlũ vaa Kenya na yĩendee kũleana nayo nĩ ya Kenya. Tunapinga hiyo Ebola center kuestablish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. Tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hawezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. I want to allay any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control. Nĩ livoti ya ĩkumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ, vala mũtongoi wa amũika Nzioka Wambua wakũlya silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ ĩkavikĩe na kũia kĩnandũ kĩanu kũĩkĩĩthya nĩyatetheesya amũika kumĩlya inengo syoo ũndũ ũmwe na kũkitana na ndawa sya kũmila. Nzioka aneena ũu kavindanĩ kala eĩvikĩte nthĩnĩ wa tournament ya mũvĩla wa volleyball ĩla yeethĩwa ĩikony'a team sya Mbooni na sya Kaiti kĩwanzanĩ kya Ũtunenĩ sub-county-nĩ ya Mbooni. Titus Makau ena maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa mathaũ aa, Nzioka nĩwakũlya silikalĩ kũũngama na amũika kwa nzĩa ya kũia mũvothi mwĩanĩu kũũngamĩa ngalama ya mathaũ nĩ kana kũmatetheesya kũkitana na mĩtuo mĩthũku o ũndũ ũmwe na ndawa sya kũmila. Mathaũ aa ti mayĩ sponsored nĩ mũndũ kana silikalĩ, me sponsiwe o na ithyĩ nũndũ twĩthaũkĩaa wĩ registration. Ve timu inya, Ũkĩa, Syũngũnĩ, Ũtunenĩ na Scorpion kuma Tũlĩmanĩ. Vala syathaũkwa na finals yoka ĩkwa Syũngũnĩ na Ũtunenĩ. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya nũndũ yu tamina mathaũ na mbesa ona sya kĩw'ũ sya glucose iyoneka, nĩ kwĩthwa tĩi na mũvothi kana structure sya silikalĩ ila itonya ĩthwa itetheesya mũika kũdevelop mathaũ na kũnurture talents kũu isionĩ. Kũu nĩkũlya silikalĩ, either county government, national government, kana nitonya ĩthwa na structure fulani ũkethĩa ĩla kwĩna tũmathaũ o ta tũũ, bora nĩ well communicated, ũkethĩa no mekyo kĩndũ o kĩnini o tĩkaũĩa athaũki aa o kĩndũ. Na wĩthĩe ma motivate o namo kwĩthwa maithaũka, wĩthĩe mainalika syĩndũnĩ nthũku, mĩraanĩ, tũkũngũlũtũnĩ. O ĩngĩ Nzioka nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ onthe ala mendete mathaũ na ala matonya kũũngamĩa ngalama kwĩyumĩlya nĩ kana kũtetheesya kũkĩlya amũika. Yu kaa ũkethĩa ĩla tathaũka ũu na mũthaũki anyalĩte ũu ayĩnũka o mana, ũkesa ĩthĩa wĩmwĩa volleyball nĩ kĩndũ kĩseo, kana football nĩ kĩndũ kĩseo, ekũlya ĩ, kĩndethya ata eka kũlikwa ĩ kĩtoo metho? Kwoou ndiũkũlya silikalĩ na atongoi ala mwĩ ivĩlanĩ mũsisye syĩndũ sya mũthemba ũsu, wĩthĩe mwatũnenga o support kidogo, nũndũ sponsorship yĩthĩawa o ithyĩ ala tũũthũkũma o kidogo, na ndĩsĩ ĩthĩwa yĩ enough. Ũndũ yu ona tũka identify talent vaa wĩthĩawa vai vandũ tũnathi. Kwoou at least kũkoka o scouts o silikalĩ ĩkatũma ĩkama facilitate makoka makwĩkale. ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya amũika nĩmevetana na mĩtuo ĩte mĩseo, o ũndũ ũmwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, silikalĩ nĩyakũlw'a ĩkavikĩe na kũetea amũika mathaũ ma mũthemba ũũ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sub-kaũntinĩ ya Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau.